Masih ada yang nyusul aja paman jam segini. Hi. Masih. Berarti kaulah kudu menghadapi paman Brajawil Tapak Paman Braja Gentong paman Braja Dentalan paman berbagai saya pasti nyampe sawak impal wacana. Baru dikasih tahu sama Braja Musti nyampe nya itu Brajawil Tapak Braja Gentong Braja Dentang berbagai. Aku udah dengar semuanya sampean yang namanya Raden Gatot Kaca. Hei, ha, ya kaulah Gatot Kaca paman. Siapa itu yang lagi mukul bendi? Aku. Maaf paman. Maaf paman, sebelumnya aku udah tahu, aku udah lihat Kakang Musti, Kakang Brajawilamatan sampean yang ngebunuh Sundel. Anak kurang ajar, ponakan tinggal ponakan. Busut, datang lagi panjang. Busut, udah pagi masih ada yang datang aja datang. Emang? Rupa-rupa ya panjang, padahal ini mamang sama ponakan berantem. Kudunya mah nggak boleh juragan, mamang sama ponakan berantem kagak boleh. Nih saya nih kagak saya. Itu emang dari dulu mamang sama ponakan pada berantem. Ade sama abang pada berantem. Mamang sama ponakan pada berantem. Aduh, udah Del, mundur. Kurang ajar Sundel. Maaf paman, kalau misalkan emang paman pengen coba silakan nantangin. Coba. Maaf paman, Raja Musti. Ngelicep lagi panjang. Aduh. Paman Brajawil Tapak, anak-anak paman, di mana paman adanya? Paman adanya di tampal kaki sebelah kanan. Kaki sebelah kanan, kaki sebelah kanan. Ada kegunaannya paman? Ya pasti ada. Kegunaannya sampean nendang gunung-gunung hancur. Sampean ngendang laut, laut kering. Weleh. Jangan diem nak, masih ada paman Braja Dentak, Braja Dentong, lan berbagai sahabat ditunggu sama yang. Bener-bener ponakan song. Paman, maaf tahan paman, tahan paman. Weh, paman, maaf ya kaulah paman. Ngelicep lagi aja panjang. Waduh, wah, anak mulang aja, anak nyongong, anak mulang aja, anak nyongong, anak mulang aja, Nanya non. Aduh, Paman Braja Gentong, ngulang aja namanan. Ayo coba-coba Paman. Maafin ya kaulah Gatot Kaca. Nip, nip, nip. Ngelicep lagi panjang. Paman Braja Gentong, maman anani tangannya melanganan. Maman nanya na anani ngangi nyemelangili. Nyuman jangan lupa ngenyungaan maman telol. Berarti Paman Braja Gentong ada kasuhan. Paman anu ngenyungaannya maman mah paling ngecep ngangan telur anjing. Ya berarti kudu telur bebek. Gede bener paman yang satu ini wani. Woi aku berbakesa paman. Paman mau di mana? Di embun-embunan ada Paman Braja Wilamatan tangan kanan, Paman Braja Musti tangan kiri, Paman Braja Dentang kaki kanan, Paman Braja Gentong. Tinggal pilih mau di mana? Ah, paman mah masih pengen hidup. Soalnya paman mah masih resep goreng lindung. Paman mah masih resep makan lepet. Masih doyan jajan. Ah, jangan dibunuh barin paman mah kali jadi tukang palawija kayak di Pringgandan. Jadi tukang ceblak-ceblok paman mah. Kali anak nanti butuh tukang tani, petani atau tukang pucal pacul, paman bagian yang bakal jadi palawija. Ya kalau emang paman pengen kayak gitu, berarti paman gak pengen gugur di tangan anak. Jangan ah. Paman belum pengen mati anak. Masih pengen bebarengan, masih pengen manjak. Masih doyan manjak. Kali aja manjak mah 3 bulan kita noron ilong gak kaya. Maunya kayak apa tuh Kang Rebab? Pasak. Pasak. Padahal itu ponakannya. Biarin gak usah diboncengin balik ke bondol pasar. Aduh, rupa-rupa. Paman mah jangan ah, tadi yang paman bilang paman mah pengen jadi tani. Ya kalau paman pengen jadi tani, emang paman pengen nanem apa? Tih diajarin sama tukang goong nanem timun. Ya Mang Nunung gasik nanem timun mah. Gasiknya ngapa? Nanem timun. Gampang banget. Panen nanam pagi, malamnya udah bisa mentir. Timun. Ih, nanam pagi, nanam timun pagi. Malamnya kita udah bisa mentir. Iya timun. Hei, kata orang nanam timun, nanamnya pagi. Malamnya bisa mentir. Makin kecil aja suaranya ya, paman jangan dibunuh ah. Mana tadi tukang goong yang pertama, Kong Saman? Kong Saman. Oh masih ada. Terima kasih atas simpatisan. Gunung Guntur, Gunung Guntur, celana kerja. Amin mundur pada hasil. Abdi bade barantos. Amin mundur ageng, amin mundur pada hasil. Abdi bade barantos. Pasir koja karepita hartosna wilujeng kampung. Abdi samade pamit waktosna parantos dugi. Iya tapagi iya tapi sabarang. Gunung Guntur, Gunung Guntur, jalan ke Parepare, jalan ke Parepare. Amit mundur bade wangsul, abdi bade barangtos. Pamika sapi kuanci bangga uga najan hate pokot solo iwanua anu marengan Boranda tu Majalaya di jalanan Gerancadang. Rombongan abdi sadaya tetiasa ngedamakeun. Seninten di Parepare, di Parepare. Untuk menamakan ketahapan abdi Beli ayah, atau beli ayah kelembatan. Hapunten abdi hapunten paredan. Beli ayah kelembatan. Yang makan seberang salah. Maulana Amin Yang makan lebakas coba hati. Ya Teh Amin Olah bentuk sakit. Neng Nini. Insya Allah teh amin. Boleh ayah, boleh ayah. Ya teh amin. Bocah-bocah para wiyaga, kita lihat di perjuangan Raden Gatot Kaca dari kecil nyampe jadi gede berguru ke mamangnya yang emang cita-citanya pengen mendapatkan ilmu, terbukti karang panjang. Cita-citanya tercapai. Karena apa? Emang diawali dengan niat. Kalau niat bagus pasti kesonoinnya bakal ngikutin. Niat bagus kesononya jadi alus panjang. Bener-bener perjuangannya kita lihat. Karena apa? Seorang pemimpin bakalnya nanti Juragan Gatot Kaca nggak gampang jadi pemimpin. Jangankan lagi pemimpin masyarakat, jangankan lagi pemimpin negara, apan pemimpin rumah tangga juga ada apan yang tiap harinya berantem. Itu makanya nggak gampang. Makanya nih kita doain Bapak RW yang menjabat lagi sebagai RW, kita doain semoga kinerja kedepannya makin bagus. Yang belum tercapai tujuan dan niatnya biar buru-buru tercapai. Biar apa? Rakyatnya sejahtera, masyarakatnya aman, tentram, nggak ada suatu apapun. Coba gogodanya selama dia menjabat jadi seorang pemimpin, khususnya jadi ketua RW ya panjang. Kita doain juga supaya para panitia ini disehatkan badannya, disehatkan rohani dan jasmaninya, dan juga terutama Pak RW biar disehatkan badannya, biar maju lagi tahun depan jadi RW. Dan juga wilayah yang dipimpin semakin berkembang, semakin maju. Karena apa? Kita di hidup zaman sekarang emang apa? Zaman tuntutan. Teknologi makin canggih sekarang mah. Sekarang mah tuh. Sekarang mah di kampung-kampung kayak udah dipasangin CCTV. CCTV sekarang mah di pos ronda, di siskamli dipasangin. Karena apa? Emang udah zamannya. Dulu mah orang ngeronda manggilin, nyamperin ke rumah-rumah, hei kita ngeronda, hei kita jaga kampung. Sekarang mah gampang, emang zamannya udah canggih, tinggal di WA. Ada grup Karang mah Karang Taruna, kita doain juga Karang Taruna yang ada di sini supaya maju. Itu kita memintanya semakin baik, malah semakin maju ya panjang. Jam rupanya di sini nih. Waktunya yang namanya ada pertemuan pasti ada perpisahan. Kita jangan berpisah sampai di sini aja. Mudah-mudahan ntar Agustus nanggap lagi. Ada acara, ada pesta apa, nanggap lagi. Karena apa? Ini kesenian yang udah langka. Kalau bukan kita yang melestarikan, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Ya, Mang Eda. Hah? Itu Dati di sini kita sama-sama ngucap rasa syukur, kita berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa acara malam ini sukses dan lancar. Nggak ada halangan hulungan, cuaca juga bersahabat ya pajaknya. Di mana-mana mah di Bandung hujan, di Bogor hujan, tapi di sini emang udah rada ngeri, siang udah turun-turun dikit. Udah rada gelemak, udah rada gelap, tapi doa kita sama-sama dijabah sama Yang Maha Kuasa biar acara sukses dan lancar. Berarti di sini nih lakon Braja Mustinitis tamat panjang, juga bisa dibilang Gatot Kaca Maguro atau Gatot Kaca berguru. Kami atas nama serombongan grup Tunas Jaya 3 minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Boh dari tata basa, boh dari gending, boh dari panjak, tingkah lakunya yang namanya manusia pasti tempatnya kesalahan. Banyak salah daripada benar, banyak lupa daripada ingat ya panjak. Kita sama-sama saling memaafkan. Itu. Makanya di sini kita rasa syukur yang beribu-ribu syukur sama Yang Maha Kuasa. Tamatnya lakon Braja Mustinitis, kami serombongan minta dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Mari sama-sama kita bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, pemulang asal kulon pulang kulon, pemulang asal kidul pulang kidul. Nitih wanci pandang mustari kembang pinitik senebaran sehari-hari, tutup lawang si gotaka dadah panjang.